1. Cryptic trehunter Ciclocolaptes mazar barneti. Cryptic trehunter adalah burung endemik yang berasal dari Brazil. Burung ini hanya dapat ditemukan di hutan barat daya Brazil, salah satu daerah yang mengalami tingkat deforestasi paling tinggi di dunia. Kemiripannya dengan burung Alagoas foliage-gleaner menjadikan burung ini baru dapat diidentifikasi sebagai spesies baru pada tahun 2014 sehingga data tentang ekologi dan populasinya masih sedikit. Sayangnya, burung ini diperkirakan telah mengalami kepunahan sebelum sempat diteliti dengan lebih lanjut. Hal tersebut dikarenakan burung cryptic trehunter terakhir kali ditemukan pada bulan April tahun 2007.